Sarupathar MAC constituency keparlo Riso Ronghang arong ove pho throk par-et aphi ta tovar kachelang kesung nonpu arni anta jok un-elang. Lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Nambor Adarsh Right Wing Riso Ronghang arong RJ Road atovar kachetokdun kacheleng atovar kedam kevang akesung keman mumarso atum lo kacharli ahem kedam kevang apor ahut sandal keng-op chitulup krai pensi parpon nangbomlo lapente matne abangphu bangphi keso ke-un-e kachetong apor ahut 108 ahem konglong anta vang un-e, lasi non prapjin pen Riso Ronghang arat tovar kacheleng akesung kemesen pen kacheleng longji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen PWD in-charge EM atum aphan Riso Ronghang arong arat atum pen pherangke butung kahumri dam apor ahut lamthe choningridun. Jongsi MLA kilik aphrang-jong bangso atovar nangpale thekthe pute kevangjilang MLA kilik apor ahut BJP asong aphan vote pipon thekthelo pusi nangpachinidun. Rongagora pen Lawrence Rikthe report, Lotikimi News, Karbi Anglong. Pini nanglitum la, nelitum pherangke aphan nangkachehang, otolong kepathak bang, pachini pon tate. O, pini nanglitum la media korte atum kevang, nanghumri apot, nanglitum aphan nangchorolo, first ke abangke. Athe mane nanghang nangkok abangke, dak nelitum ningkan ko-an pen ni laso ali, Ronghang Rong ali pulo. La keding uta kali, meter 30 bak si do, meter 30, 35 bak si do. Setame aningkan ningkan ta lapu nathu ali abangke inghan atovar. Dak jogot ahem tibok helo setame, hoso ta ningkan 15 ni dolo lang tame nangthokthedetlo, lasi non BJP sorkar, non ta nelitum la Tuliram Ronghang aphansi chokha bomlo, nani neli ta abangke rap aning kimi pu. Lasi nelitum ta la Ronghang Rong ali abangke, meter ta ding-o-e, lasi la non election aphrang nelitum aphan ta nangpinai pulo jo. Sen lever setame, rat setame, seta nelitum aningkan vang mat keduk. Laso atovar kachelat osomar atum ta school kedun, lapen keso ke-un-e kesiksak. Laso hok bike kedo atum non, gari kedo atum non ta hem ta pon-edetlo. Ali biprong biprong lo osomar setame school kedun ta dak RJ Road an vanve pulote. Lata, ko nini, lasi, ko-an lo ma osomar atum ta kesiksak school kedun kevang. Lasi non abangke la Tuliram sir aphan ta kachoningrilo. Lasi la pining la election si aphrang nelitum aphan tame la kachelat mesen aphan nangthok nangji pusi nelitum ke nangpinai pusi kachoningrilo. Nanglitum arong, ako-an bak? Lake aningkan abangke do-olo. Neli ta ha, neli pu, neli phu atum tame daksi dolo. Oh, lasi. Ove ko-an bak do? Lake mane isi alam pudamlo pute media korte atum ke hai tu nanglitum aphan nangchopha alamthe lapulo. Ladak ke daha ningkan 30 aphrang pensi kedo. Mane kai vanlo kai thom. Akesar atum dam-et ta nelitum non puta laso atovar Ronghang Rong ali along mane non ko-an ne EM kelongtang, MLA kelongtang, komantu pen ne laso ali abangke thokse, ba kepitang do ta ne, kepitang dokok sitame keklem atum contractor atum ahok ave lapen mesen pen non la prapjin pen la non BJP a-government ta ningkan 15 kechok lilo, lata non prapjin pen election aphrang nangpathok detji aphansi non eri Tuliram aphan ta choningrilo, non Kadom Baideo aphan ta choningrilo, la prapjin pen dak nangpathok aprapji aphan election aphrang aphrang sen kebel nangpathokte nelitum rat atum aning arongpo lapen kedam kevang student do-an, rat do-an, don rap kevang do-an, gari motor pen le vang seta alon pen vanglongpo, damlongpo laso aphan lo, lapen do-an student do lang pen vok kedo, keso ke-un-e, hi aputhak ke hidi kedai. Kai amatsi dong vok, dong pen vok, inghan ajo si kedam nang, lasi dak abangke rat atum akesung detdetlo, don rap kevang dak kesung lo, inghan dong pon vok si hem damji. La-anlo. Tubewell kave, ring kave, aputhak ta hidi anat alang pen vok si kesak nang, lasi keso ke-un-e ta dak keklong kedet ajok, laso ali non ma prapjin pen Kadom Baideo aphan ta choningrilo, Tuliram aphan ta choningrilo, la nangpathok election aphrang aphrang nangpathokji aphansi, nelitum rat ahin pen nangchoningri dunlo. Nelitum ta ningjelo, lasi tovar abangke kenangsotlo. Lasi vanvek nangpo non election aphrang abangke nangthokvek nangpo pu jalo. Nelitum matha. Oh, so tovar nangthokthe pulote nelitum ke mane vote ta jokjelo, peyalo. Jok thekthelo nelitum ke. Oh, amot masi pi thekthelo. La non election aphrang ta nangpivek nangpo. Ali abangke. Dak ke don angton lo, don throk ne do, oh, don throk. Don throk ne do. Kita lake ekdom hidi keklem kedam atum ta la lok lo lake, National Highway ateng lo. La gari barikha motor te em, barikha holo pote ekdom tractor vanpo ali ta heno lap eti lasi em, nelitum det lake hela ta alilo. Pini la hidi ke pusi dokok angse ma lasi. Nangchelat, nangchelatlo. Komantu ne pen ta lapu ke nangthokthe pen nangthok ta bodai ne pen nangpo ke. Ko-an ne la ASDC government ahut pen ta Congress government pen ta nangthokthe lang. Lasi non Tuliram sir aphan ta choningrilo. Lasi la non ningkan, oh, laso election aphrang abangke lapuson ali abang nangpivek nang pulo. Lapen kedamtang la nang Mondol aphi along abangke public interaction mai paman pon laso ho nangtum tempo la lason pi pajudun do ma laso tovar. Oh, laso ahut abangke pinpo alo ke neli abang te chini un-e, setame pidun abang do pusi pu kipu he. Seta neli abang pute chini un-e. Ta non anta raja ta theklongledet long, thek abangke. Lapen laso ali abangke kipi ke, kipi batai dopiklo bon ho. Setame la not banghini atum chodet titi pusi arju arjulong he. Lasi laso abang kali non abangke akam ta klang nangpo lapulo. Mane chepaningding chu dor non abangke batai ong-ong si. Nelitum ta ningjelo, lasi tovar abangke kenangsotlo. Lasi vanvek nangpo non election aphrang abangke nangthokvek nangpo pu jalo. Nelitum matha. Oh, so tovar nangthokthe pulote nelitum ke mane vote ta jokjelo, peyalo. Jok thekthelo nelitum ke. Oh, amot masi pi thekthelo. La non election aphrang ta nangpivek nangpo. Ali abangke. Dak ke don angton lo, don throk ne do, oh, don throk. Don throk ne do. Kita lake ekdom hidi keklem kedam atum ta la lok lo lake, National Highway ateng lo. La barikha te em, barikha holo pote ekdom tractor vanpo ali ta heno lap eti lasi em, nelitum det lake hela ta alilo. Pini la hidi ke pusi dokok angse ma lasi. Nangchelat, nangchelatlo. Komantu ne pen ta lapu ke nangthokthe pen nangthok ta bodai ne pen nangpo ke. Ko-an ne la ASDC government ahut pen ta Congress government pen ta nangthokthe lang. Lasi non Tuliram sir aphan ta choningrilo. Lasi la non ningkan, oh, laso election aphrang abangke lapuson ali abang nangpivek nang pulo. Lapen kedamtang la nang Mondol aphi along abangke public interaction mai paman pon laso ho nangtum tempo la lason pi pajudun do ma laso tovar. Oh, laso ahut abangke pinpo alo ke neli abang te chini un-e, setame pidun abang do pusi pu kipu he. Seta neli abang pute chini un-e. Ta non anta raja ta theklongledet long, thek abangke. Lapen laso ali abangke kipi ke, kipi batai dopiklo bon ho. Setame la not banghini atum chodet titi pusi arju arjulong he. Lasi laso abang kali non abangke akam ta klang nangpo lapulo. Mane chepaningding chu dor non abangke batai ong-ong si.